Биһиги Николай Алексеевичтыын 31 сыл олорбуппут, истиҥник сөбүлэһэн, таптаһан холбоспуппут. Олохпутугар араас баара, үөрүү-көтүү, олус ыарахан да кэмнэр. Биһиги дууһабыт иэйиитэ, хардарыта сыһыаммыт, дьиэ кэргэн олоҕун ииспэрэйэ кимиэхэ эмэ тастыҥ киһиэхэ интэриэстээх буолуо дуо? 1945 сыллаахха армияттан отпуска кэлэ сырыттаҕына көрбүтүм. Ол онно мин педагогическое училище тиһэх курс үөрэнэ сылдьар этим. Комсомольскай тэрилтэ секретарь этим. Ол онно кыра оҕус ыйыы кэлбитэ миэхэ бүгүн киэһэ кулуупка сэттэ чааска урукку учуутал икки орден кавалера старший лейтенант Кондаков Николай Алексеевы кытта көрсүһүү буолар диэн. Мин ону биллэн турар хас кылаас аайы киирэ-киирэ чоргуйбутум буолуохтаах биллэрэн. Онтон киэһэ кулуупка училище оҕолоро үгүстэрэ барбыта кулууп тобус-толору киһи этэ. Ол онно аан маҥнай мин көрөрбөр байыаннай формалаах бөдөҥ-хадаҥ оҕус уҥуохтаах киһи сыана сабыытын кэнниттэн сырайын аҥаара көстөн туран нууччалыы ыраас баҕайытык сэрии туһунан кэпсээбитэ. Бэйэтин туһунан буолбатах быһыылаах сэрии туһунан. Ол аан маҥнай көрүүм этэ. Көбүс көнө улахан уҥуохтааҕа, байыаннай формата киниэхэ олус барар этэ. Киэҥ, арылхай харахтара мэлдьи мичээрдээх буолара, оттон сөбүлээбэтэҕинэ хараҕа кытаатара. Хайа баҕарар киһи сөбүлүү көрөр үтүө дьүһүннээх, кэрэ сиэрдээх майгылаах эдэр киһитэ миэхэ бэйэтин тапталын анаабыта. Мин киниттэн сэттэ сыл балыс этим. Онон олоххо сүрдээх дуоспуруннаахтык сыһыаннаһар киһи миигиттэн эмиэ оннугу эрэйэрэ. Нина, өскөөн би ити курдук дьылҕабытын холбуур буоллахпытына, уол аата бэйэ-бэйэбитигэр сиэртибэлэнэбит. Эн эрэйгин мин, миэнин эн диэн өйдүөхтээххин. Манныга суох буоллахпытына, ол кэриэтэ бастаҥыттан санаммыта курдук. Киһи личнэй олоҕор улахан, саамай улахан сиэртибэ туһунан кэпсэтэбит. Ону эн өйдөө. Ол эрээри биһиги олохпут ити сурукка суруллубутун курдук былаан быһыытынан буолбатаҕа. Олох бэйэтин уларытыытын киллэрбитэ. Буолаары буолан олус кытаанах, олус ыар уларытыыны. Когда он уехал к себе в родное село Жемконцы, он заболел. И вообще он очень тяжело заболел тяжелой формой туберкулеза, что его отправили на лечение в Якутск. И все это время они, в общем-то, связи не терялись, они переписывались. И, видимо, когда он почувствовал, что ну, себя очень плохо почувствовал, он написал ей письмо, в котором он э, ей, ну, как бы отказывается от нее, что ли, так сказать, что вот ты такая молодая, тебе не стоит связывать свою судьбу э, с инвалидом, и тебе надо учиться, дальше работать, э, рожать детей, а э, ну, у меня положение очень тяжелое. Мама, конечно, расстроилась, получив это письмо, но тем не менее она собрала свои вещи, маму, э, сестренку младшую и переехала к папиным друзьям, там, где он, ну, он там, где он жил, столовался. И так получилось, что вот она переехала к нему без него. Потом уже э, стали переписываться, и мне кажется, вот это обстоятельство еще дало как-то такую вот э, силу, что ли, моральную для папы, что он пошел, в принципе, на поправку. Доҕорум Нина, привет! Сыта-тура бүгүн сурук суруйарга быһаарынным. Бу сурук хаһан, хас ыйынан тиксиэ биллибэт. Бу дойдуга ый баара даҕар биир эмэ киһи өҥөйдөҕүнэ баһыыба. Дьиэтэ курдук доҕорум, Нина, бүгүн бэһис күнүм тэллэхтээх суорҕан уонна чэҥнээх истиэнэ иччитэ буолбутун. Үксүн эйиигин саныыбын. Миэхэ кэлэн сотору огдообо буола быстах уонна кылгас дьоллоох буолуоҥ дуо? Ол курдук мин оҕо төрөөммүн, олох олоро түһэммин, суос-соҕотох доҕорбор эйиэхэ итинник ынырык суолу хаалларыам буолуо дуо? Бастакынан, мин бэйэм санаабын уларыппаппын. Ол гынан баран, Нина, эйигин харыстыырбыттан өссө биирдэ сэрэтэбин, толкуйдан. Ити сурук суруллуон икки хонук иннинэ мин ийэбиниин, балтыбыныын Протопоповтарга көһөн олорорбут. Мин дьонум дьиэтигэр кэлэннэр ыал буолбуттара. Вот Николай Алексеевич мин папам олох табаарыһа этэ. Николай Алексеевич бэйэтэ дьоккон буоллаа дии. Мин папам куруук командировкаҕа сылдьар, куруук кинилэри кытта табаарыстаһар. Онон эрии кэнниттэн кэллэ да куруук биһээ түһэр буолар этэ. Сүрдээх үчүгэй баҕайы паралар диэн көрөр буоларбыт. Оччотоо кыра буоллахпыт. Пара диэн дядя, дядя Коля, тетя Нина диэн буоллахтара дии. Онно сүрдээх үчүгэй семьялар, наһаа бэйэ-бэйэлэрин таптаһаллар быһыылааҕа эбит этэ биһи көрөрбүтүнэн оччотоо кыра буоллахпыт дии биһиги. Манна студияны сылдьаммын куруук кинилэргэ кэлэн түһээч сылдьааччыбын уонна хонооччубун куруук кэлэн аһаан барабын иҥинниибин оччотоо Нина Иннокентьевна маамата баар вот онно кэлэн отонно наблюдайдырбынан адьахха үчүгэй семьялар курдук көрөбүн хэпте бэйэ-бэйэлэрин дополняйдаһаллар бэйэ-бэйэлэрин кытта хаһан да кыыһырсыбаттар оҕолор да оччотоо кыра курдуктар этэ гынан баран кинилэр дьэ оннук-маннык диэн утыр-бытыр кэпсэтэллэр мин ол хаһан да истээччим суох. Дьэ, ити курдук, оттон-мастан тутуһан, хатыыстаһан, арыый-ама буолан, Бүлүү куоратын булбута. Биһиги холбоспуппут. 1948 сыл муус устар сүүрбэ күнүгэр Бүлүү куоратыгар ЗАГСаламмыппыт. Биһиги ыал буолан, дьоллоох олохпут саҕаламмыта. Иккиэн мөккүһэн да туран, баҕар, тапталбыт да күүһүнэн, санаабыт дьулуурунан да буолуо, ыарыыны кыайбыппыт. Кини эмиэ элбэхтик батыспыта, мин төһө кыанарбынан киниэхэ өйөбүл буолбутум. В отношениях моих родителей, мне кажется, самое основное это была забота. Вот несмотря на то, что папа, казалось бы, ну вот, был больной человек, ну мы же дети, мы как-то особо, видимо, не вникали, не, не обращали внимания. Но у меня почему-то осталось в сознании, почему-то у нас самая больная это была мама. А все потому, что папа постоянно говорил, вот мама устала, мама болеет, маме дайте отдохнуть, маме это. И вот у меня это осталось как-то в сознании. Вот это вот его забота, они и друг к другу-то относились очень тепло. И мы никогда не видели, чтобы они ссорились. Оҕолорум сестра хайдах сылдьаахтыыллара буолла. Ахтан бөҕө эрэбин. Куока саадыгар хайдах дьаалана сылдьаахтыыр. Петя соҕотоҕун дьиэ хаһаайына буолан сылдьар дуу, тэһийбэккэ төһө эрэ мэйбэҥнээн эрээхтиир. Сотору паапа тиийиэ, тиийдэҕинэ сүүрбэччэ хонукка үлэлээбитэ буолуо, оччоҕо ахтылҕаны таһаарыахпыт, онуоха диэри үчүгэйдик олоруҥ, ыалдьымаҥ сүтүмэҥ. Билигин киэһэ уон чаас уон мүнүүтэ. Иискэ оруобуна утуйда. Икки илиитин быластыы кээһэн баран утуйан сынтайа сатаахтыыр. Уон чааска куруук утуйар. Түүнү уһуннарбат. Миигин сыгынньахтанар да бокуой биэрбэт. Айдаан бөҕөнү түһэрэр. Ыллахпына, сыллаа да сыллаа буолар. Я самый такой баловливый был, баловался, шустрый был, много бегал, много шумел, много кричал. И меня как-то отец как-то ко мне более строже относился. Меня то в угол ставил иногда, иногда, ну, это детство было такое. А когда уже в школе, а в школе-то уже, он уже так серьезно. Ну, я в школе немножко, конечно, к учебе относиться так. Мне ты чего, в школу пришел, мне бы поиграть. Да. Тогда мы уже где? На Халтурина уже мы жили тогда. И ничего, у нас на двор-то был, квартал, там детей много было. И мы, я как приду со школы, мне как я, говорят, сразу сумку швыряю по углам, раздеваюсь, быстро переодеваюсь, и мне на улицу. Все, мне не до уроков. И отец уже когда к вечеру приходил, он уже звал уже, и все. И уже занятия. Но я как-то по, первый, первый, второй класс как-то я вроде бы потянул. А потом уже как-то я уже, видать, к урокам так несерьезно стал относиться, я там уже строже. И отец со мной занимался постоянно. Я постоянно зубрил почти все эти предметы школьные. Но я очень слабоватый был, конечно, в математике. Особенно он меня в математике очень-то натаскивал. И задачи решать для меня это была целая проблема. Уопсайынан кини оҕолоругар иҥин сыһыана дьиэҕэ уокка наһаа үчүгэй киһи быһыылаатым. Хаһан даҕаны кини кыыһыран, оҕону мөҕөн, кими кытта туох эбэтэр дьону кэннигэр туома диэн сигэрэн талан ол киһи оннук маннык диэн аҥаран хаһан да истибэт этим. Оҕолорум буоллаҕына дьэ өрүү бэрээдэккэ үөрэтэр уруоктарын күн аайы бисээтин ааҕыахтаахтар. Уолаттарын бэйэлэрэ таҥастарын сууйтаран. Уонна Танина Кентина сыһыана диэн антиакка наһаа туохтар эйэлээх баҕайылар өрүү үчүгэй баҕайытык сүбэлэһэн туохтаан хаһан эмэ ол Нина Кентина хаадьылаан кыыһырдан кыыһырбыта буолан баран начаас аны күстэн аһаран кэбиһэллэр. Оҕолорун уонна бэйэтэ ыалдьар буолан сотору-сотору балыыһаҕа киирэрэ тыһылаайы кэриэтэ. Балыыһаттан таххан баран дьэ ити дьиэтин таһыгар туохха ыскамыайкаҕа тааска таҥаһын хлорка бисээтин угар. Ол уга сылдьан үрүҥ хара таҥаһы уган кэбиһэн таҥаһын эриэн оҥорон эмиэ күллэрии буолар этэ. Атаҕын таҥаһын бачыыҥкатын иҥин сууйан баран ити подвалын үрдүгэр күн, күн уотугар уурар. Онтон онтуйа хороҕор түүн ардах түһэн кэбиһэн илийэрбит буолар, эбэтэр күн уотугар хатан хаалбыт буолар. Биирдэ Лиза кыра даҕаны биһиги ыалдьа сылдьыбыта. Ону горшогун бэйэтэ эрэ хлорка кутан баран илдьэн тыаҕа яма хаһан баран хлорка кутаммын буорунан көмөр. Ол барыта дьоннору ыалдьыбатынар диэн. Уопсайынан дьоҥҥо наһаа үчүгэй сыһыаннаах. Төһөлөөх туох да ыалдьык хоноһо өрүү дьиэ иһэ толору, куорат дьиэтэ толору, даача дьиэтэ толору. Ону туох үөрэхтэрин бүтэрэн да баран, үлэһит да буолан баран кэлэн бары сүбэлэтэн наһаа үчүгэйдик дьоҥҥо сыһыаннаһар этэ. Өйдүүрүҥ дуо? Хаарга тиэрэ түһэн сытан ыллыыр этибит дии. Хаар, хаар, хаачыргыыр. Халлааным. Тап, тап, табыйан, табакам аянна. Миша! Миша! Бисиэн Бу мин доҕорум Миша. Первый класска бииргэ үөрэммиппит. Кэргэним Нина Иннокентьевна учуутал. Нина. Миша, тугун официальный обмен верительными грамотами состоялся. Седовор, чэгинтэри остолу тардыахта. Мин кэргэним Николай Алексеевич Кондаков герой буоларын да аахсыбакка, бэйэтин туһугар сүүнэ киһи этэ. Кини кимиэхэ да ньылаҥнаабат, ким да сирэйин-хараҕын кэтэспэт, бэйэтэ тус өйдөөх, санаалаах киһи этэ. Оннук да буолан, бэйэтин кэмигэр хаайыттан эргиллибит, хара кыраасканан бэлиэтэммит Михаил Алексеевы ордук хоһу саҥата суох ылыннаҕа. Кинилэр доҕордоһуулара, хардарыта өйдөһүүлэрэ ыраас өйгө-санааҕа, көнө сүрүҥҥэ, киһи киһини өйдүүр, өйүүр саха тус үгэһигэр олоҕурбута. Үрдээх үчүгэйдик көрсүбүтэ. Кэпсээммин, кэпсээммин истэн баран примерно сүүрбэччэ отучча мүнүүтэ курдук бас төбөбүн кууһан туран ытаабыта өссө. Онтон Мэхээлэ эн дьэ туохтаама, санаарҕаама, олох үчүгэй буолуоҕа, уруккутун курдук буолуоҕа, эн билигин миигин кытта таҕыс, итиэннэ биһиэхэ олор. Биһиэхэ куруук толоруоххун сөп диэн эттэ эппитэ. Ону мин Николай Алексеевиһы кытта батыһан таххыбытым. Онно уонча хоммутум. Уонча хоммуппар онно Нина Иннокентьевна диэн ол кэргэнэ баар этэ, бэйэтэ баар этэ. Онно туох даҕаны олох хаччы көрдөөнө гына уох дьэ төһө баҕар олоруох быһыылаах этим. Ону мин бэйэм санааргаабытым. Хайдах бурдук олоруохпунуй? Доруобай үөрэхтээх эрээрибин миэстэ буллахпына сатаныаҕа диэн. Ону Николай Алексеевич кэпсээбитим, инньэ гыннахпына миэстэбин буллахпына, постояннай миэстэбин буллахпына сатаныах курдук аныыбын диэн. Пединститукка бардахха хайдах буолуой диэн, педагогическай институкка. Оны Николай Алексеевич эппитэ дьэ, ото саамай сөп, саамай сөпкө гынаҕын, ол учуутал үлэтин хайдах таптыыр үлэҥ дуо диэбитэ. Таптыахпын сөп диэбитим мин ону хотя үлэлии да буолларбын. Онтон ол пединститукка барбыппыт. Барбыппытыгар буоллаҕына Николай Алексеевич үрдээх үчүгэйдик билэр этэ, дьоннору билэттиир билэр этэ. Ону миигин дөҥ баҕайытык онно-манна хаамтарыыта суох педагогическай институт первэй курсугар ылбыттара. Миэнэ илдьиркэ алдьаммыт таҥас, хаайыы таҥаһа этэ, ону уоллаан уларытан биэрбитэ. Ол курдук наһаа үчүгэйдик көрсүбүтэ. Нам приходилось воду таскать из водокачки, и он нам всегда тогда не давал. Вот там у нас стояла бочка в прихожке, и он нам туда не давал с братом, чтобы мы ее наполняли. Это у нас в труду приучал. Потом у нас дрова, это наша обязанность была. Лед там тоже зимой затаскивали. Это тоже наше было с братом задание. Но я как-то это, вроде бы все-таки серьезно относиться. Раз отец дал, то я потому что боялся. Потому что если я ничего не делаю, он постоянно это строго, не так, меня не ругал, конечно, но замечания очень строго делал. Это, поэтому я старался как-то все выполнять. У родителей были прекрасные отношения. Я, например, никогда не слышал, что они между собой ругались. Они очень друг к другу очень нежно относились друг к другу даже. Отец все время разгружал ее, вот, занимался нами, занимался домашними делами всеми. Он старался ее разгружать, потому что ей вообще не, некогда было совершенно. У нее работа такая была. И нагрузка у нее общественная очень много было. Поэтому она очень серьезно относилась к своей работе и фанатично была влюблена в свою работу. Короленко 16-ыгар турбут дьиэбитигэр 9 сыл олорбуппут. Уолаттарбыт оскуолаҕа киирбиттэрэ, кыыспыт төрөөбүтэ. Кэлин олох тупсуутун кытта тэҥҥэ биһиги син бииртэн биир үчүгэй квартираҕа тиксэн испиппит да, бастакы эдэр эрдэҕинээҕи уйабыт ордук сылаас, сырдык, үтүө өйдөбүллээҕэ. Испэр кырдьар сааспар ханна эрэ ити диэки олорбут киһи диэн баҕалааҕым. Дьикти баҕайы, онтум туолан, билигин мин оҕолорбун кытта ол бастакы уулуссабар, олорбут дьиэм оннуттан чугас олорорум оччотооҕу кэмнэр өйдөбүллэрин уһугуннаран дууһабын сылаанньытан ылар. Биһиги ыал дьон быһыытынан хаһан эмэ кэҥир-хаҥыр саҥарсарбыт ханна барыай? Ол эрээри улаханнык кыыһырсан айдаарыстахпыт диэн суоҕа, кини этиһэр диэни билбэт этэ, өһүргэннэҕинэ көрөн эрэ кэбиһэрэ. Ол көрүү бэлиэ буолара. Бэрдэ буоллаҕына тугу эмэ сөбүлэспэтэхпитинэ, хайабыт да саҥата суох баран хаалара. Уһуннук кэпсэппэт буолууну эмиэ тулуйбат буоларбыт. Ну, мама детям, конечно, мать есть мать. Ее слишком строгим не считал, когда дед был. Ну, потому что она дома-то. почти, можно сказать, отсутствовала. Постоянная работа. Она пока газету не закончит, пока газета первый номер не выйдет, она домой не приходила. Потом они вечером, когда придет поздно, они с отцом сразу там у нас, когда они на кухне там сами по себе между собой что-то разговаривали на свою тему, но мы дети, как дети, мы не мешали им своей комнате. Так что матери мы потом, уже когда я уже отца не стало, мы с матерью стали вдвоем жить. До 50 лет я с ней жил, пока вот не женился. 50 лет это ты женился. А до этого я как по матери все время матерью вместе был. Ну, мать, она, конечно, постоянно заботилась, она, конечно, о нас. Все время шила нам костюмы, сестре, брату, мне. Потом на всякие мероприятия нас старались, даже вот ну, не то, что на свои там, на свои эти самые, на работе или где, а мы в театре даже там были. Сестренка у меня вообще там призовые места занимала. У нее очень хорошие костюмы мать шила. Вот прекрасно. Она фантазировала очень много. Она и вышивала, она и вязала, все она все умела делать, так сказать, наша мать. Киһи олоҕо дьиэ кэргэниттэн, олорор условиятыттан, дьиэтиттэн-уотуттан, үлэтиттэн-хамнаһыттан, эргимтэтиттэн, доҕотторуттан-атастарыттан тутулуктаах. Ол барыта этэҥҥэ буоллаҕына, киһи олоҕо үлэтэ-хамнаһа, сиэрэ-майгыта этэҥҥэ буолар. Биһиги олохпут оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, хос сиэннэрбитигэр салҕанар. Төрөппүт хаһан баҕарар оҕолоругар үрдүк ирдэбили туруорар, бэйэтинээҕэр ордук дьону көрүөн баҕарар. Оҕолор олоҕу туспа көрөллөр, ол көрөллөрүн курдук олоруохтарын баҕараллар. Ол утарсыыта баар буолар. Хайа да өттүттэн ону өйдүүр дьон утарсыыны мүлүрүтэллэр. Биһиги үс оҕобутугар үрдүк үөрэҕи биэрбиппит. Оҕолорбун, сиэннэрбин кими да үрдэтэ, намтата туппакка, быһа эппэккэ, этэҥҥэ үлэлииллэр, олороллор диибин. Мин наһаа минньигэс дьонум хос сиэннэрим. Олор эрэ этэҥҥэ улаатталлар. Она долго хранила письма его однополчан, как они папу нашли, как они с папой переписывались, какие ему письма писали. И она долго думала, как бы все это так вот сохранить и увековечить. И вот надумала она выпустить книгу в письмах. Мама была очень скромным человеком. У нее, я вот насчитала удостоверениях к различным наградам, званиям, орденам более 80. Но она никогда этим не кичилась, даже немножко стеснялась. Единственное звание, которое она говорила с гордостью, это «Я вдова Героя Советского Союза». Эрэйи муҥу көрбүттэргэ, баттаммыттарга, таҕастаммыттарга үөрүүнү муҥура суох дьолу аҕалбыппыт кырдьык да үчүгэй суол этэ. Өлүү бэлэһиттэн биһиги өрүһүйтэлээбит босхолоспут дьоннорбут имнэрин эргиппит буоллаҕына, мин дьоллоох киһибин, иэспин төлөөбүт эбиппин.